Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Muslim of Arakan gurúr lombor 1 or máze zibá niki Mog bagir uggúa, Yohúdir uggúa Nosara tulá diya giyé, Islam buli hoóde. Hás gorí Busidongor lamattú Fuimarillo bazáiya, ziyán razar fara asé, razar farar. Tóile Islam hoóde itar bafor nam óilde Sidik Ahmod. Islamor bafor nam Sidik Ahmod, Busidongor lamattú Fuimarillo bazáiya, Titipparar lore bazáiya, Wariyongor razar bida, razar fara hoóde riya. Wariyongor bazáiya razar fara hoóde ri. E razar farar itará óilde Mog bagir úkkara banai diyé de Mog bagir falok fuain. Buzí faijjó né? Tóile hás goríyoré itar egana guccí Saudi Arobor zobinot máze ziín niki Allah subhanahu taala srícti goijjé, Allar Kuran foida óiye de Saudi Arobor zobinot máze, e zobin yíanottún hás goríyoré Islamor egana gucíye, Islamor bafor nam óilde Sidik Ahmod, Busidongor lamar razar farar. Wariyong loiré bazáiya ziyán niki razar fara asé yían eriya. Tóile hás goríyoré e Sidik Ahmodor fua íte Mog bagir úkkatagiri gorí, Mog bagir loiyóre mili koumoré zulúm gorí, koumoré hóirani goríyoré. Islam hoóde íte becá becí Busidongor hárit máze Mog bagi laikké de itar átot buli hoór. Mog bagi laikké de razar farat máze e Islamor átot buli hoór. Bafor nam Sidik Ahmod. Soón gorí hoilé koppora no foribó. Allah taala srícti goijjé de Saudi Arobor zobinot máze Kuran Córif foda óiye de, e zagaganottún aziya ek sátta noór buli hoóddiya. 2000 lak, 2000 lak foijjonto Bormát máze thiañ foóñsar hoódde Allar gór fak zaga Saudi Arobor zobinottún itar guccí ókkolé. Har guccí? Islamor gucíye. Tar nam diyé de Islam. Buzí faijjó né? Tar nam diyé de Islam, Islamor dórmor ham gorénne só, ekgal daríyo asé, hás goríyoré añára darír ikká no zaiyum. Sidik Ahmodor fua Islame Busidongor hárit máze zedún Mog bagi kontról gorí rakí faijjé buli hoór, e Islame laikké hoódde riya. Tóile hotálla buli hoóidde, Allah taala ziín niki faáre zoñle doriyai no gosé de Kuran, ze Saudi Arobor zobinottún foda óiye, srícti óiye buli hoór, e zagaganottún 200 kuthí thiañ diya hoódde Lengumot máze Mog bagir átot máze. Itar egana gucíye. Islamor egana gucíye, Islamore faijja aijjaiye. Mog bagi kontról gorí rakíbollái, Mog bagiré bol dibollái, Mog bagiré tíya gorá rakíbollái 200 kuthí thiañ diya hoódde. Soón gorí hoilé koppora no foribó, kintu kilip de aññí sosiyal midiyar máze ciyar gorá no za, amanor máze laká za. Kilip híinoré ekbar, duibar, tinbar fúniyóre gurúfor máze abas diya za. Tóile thiañ íba foóñsaiyé dé Lengumot mazé, thiañ Saudi Arobottún zuún foóñsar, íin Saudi Arobor zobinot mazé asé thiañ, thiañ íba Saudi Arobot rakí diyé, Saudi Arobottún Lengumot mazé thiañ uwá goni diya foror bóle 200 kuthi thiañ. Tóile thiañ diyé dé haré, Islamor átot mazé thiañ uwá zaibó, Islamor átottún Mog bagiré thiañ uwá goni dibó. Yián onorá fura koume buzí faróne soóna. Busidongor hárir mazé zedún Mog bagi laikké, Mog bagi thiki asé, Islamor harone asé bóli hoódde báiyain. Hontún Allah taala Kuran sícthi goijjé dé Saudi Arobor hon farattún Kuran sícthi óiye onorá zanibá, Saudi Arob asó dé báiyain. Saudi Arobor mazé bocobac goródde añára Ruáingga báiyain. Allah taala ze faragánottu Kuran sícthi óiye, Saudi Arobor zobinottún ze faraganottún ze decánottún Kuran sísti óiye, é fara yíanottún dedde bóle thiañ. Islamor átot. 200 kuthi thiañ hoódde, Lengu mazé thiañ íba transfer gorí dedde, thiañ íba doódde haré, thiañ edún thiañ zadde haré átot, íin kiyá thiañ kiyólla diyódde? Eén zotót hoiyé, zibá néki thiañr ham goré manúic óiye, thiañ íin añára Mok bagiré didde, Islamor átot zaibollá thiañ íba. Islame Mok bagiré thiañ uwá goni dibollá, eén hoiyóre thiañ der hoódde. Saudi Arobor zobinottún bafor nam Sidik Ahmod, sóbi tullí de ítar nam óilde Islam. Busidongor Lamar razar fara hoóde yíanor. Tóile Mok bái, mor báiyain, ki koumor fáida goródde, ki koumoré luksán goródde, kafer ókkolé luksán goródde noó. Mogé luksán goródde noó Ruáingaré, Ruáinga iye tabbígiri gorí baade. Fara yíanor mazé indila asé, fara yíanor mazé indila gorér, fara yíanor mazé indila goillé hoói, e Islam tará tabbe gorónor harune, Islam tará Mok bagi lakónor harune, aziya Ruáinga maa boináin eddúr tolat foredde, eddúr zulumot foredde. Buijjó né ze? Tótolla onorá báiyaindóttu buzá foredde, Islamor bafor nam óilde Sidik Ahmod. Islamor bafor nam Sidik Ahmod, Busidongor Lamattín razar farar. Tóile Islamolla dedde thiañ Busidongor Lamar razar farar mazé Sidik Ahmodor fua aziya íte Mok bagiré átot lakí, Mok bagi farar mazé lakí, koumoré zulum goríbolla, koumoré hóirani goríbolla bóliyoré aziya Saudi Arobor zobinottún Mok bagiré thiañ der hoódde ó báiyain, yían onorá buzíso. Islamor egana gucíye der hoódde. Islamor egana gucíye der hoódde, ódi ókkolé sañsainde, zeçáinde dedde, Mok bagiré dedde thiañ, Islamor átot zaibollá Saudi Arobor zobinottún dedde, thiañr ham gorédde íbaye hoódde, thiañ haré doódde, hálla zaibollá. Nam ki nam? Fuaiyar nam Islam, Saudi Arobor zobinottún thiañ uwá laikké Saudi Arobor zobinot, untú Lengumottú thiañ uwá goni dibou, Islame Mok bagir átor mazé thiañ uwá goni dibollá bóliyoré 200 kuthi thiañ der hoódde. Tá hás goríyoré onorá fura koume zano, Sidik Ahmodor fua íte Islame koumoré hoddúr zulum goríla Mok bagir átot laikké bela onorá buzíso. Hoddúr pawar, hoddúr sas Mok bagiré loiyóre gorédde yían onorá fura koume buzí faro né só. Aññí dui lombor kilifot zair báiyain, aññí Saudi Arobor hon farattú thiañ uwá dedde yían aññí onoráre zanai di. Yar baade Busidongor Lamar razar farar Sidikor fua yían ziyán sóbi tuillí, Islamor sóbi. Sidikor fua Busidongor razar farar Sidikor fua Islamor sóbi ziyán tuillí, gelde haliya 200 hotó lak thiañ giyé hoódde. Saudi Arobor zobinottún Jobuluk hoóde zaga yíanottún. Allah taala Kuran sísti goijjé dé fara yíanor nam óilde Jobuluk. Jobulukor torfóttun Allar gór fak zagat tákiyoré, Allar gór fak zagat tákiyoré, ziyán Jobuluk bóli hoi nam asé, Saudi Arobor zobin. Jobulukor torfóttun Islamor egana gucíye, Islamor aijja faijjaye 200 lak thiañ Islamor hañsot foóñsaiye Lengumot mazé. Tóile thiañ íba diya forde Lengumot, thiañ lakí diyé dé Saudi Arobot, zibá thiañr ham goré íbar átot diyé dé thiañ yá. Tóile Jobulukottún zettót mazé dito aiccé thiañ, thiañ ín doódde haré, eén zettót hoiyé, Jobulukottún thiañ goni dito aiccé dé íbaré hoódde thiañ íba doódde haré, thiañ íba zaibo de hár namot. Busidongor Lamar razar farar Islamor átot mazé thiañ uwá zaibo, Sidikor fuar átot mazé añáráttu Mok bagiré dibálla thiañ íba. Eén hoóiyoré Saudi Arobor Jobulukor fara yíanor torfóttun Islamor egana gucíye Mok bagiré thiañ dedde 200 kuthir uore gelde haliya thiañ íba diyé. Gelde haliya thiañ uwá goni diyé Saudi Arobor zobinot mazé. Jobuluk ziyán asé, Jobulukor elaka yíanottún diyé thiañ uwá. Tóile thiañ doiyar namman aibó, incáalla, íbar sóbi cóo aibó. Isalamoré thiañ dedde Mog bagiré dibálla bóliyoré 200 kuthí thiañ. Geldá haliya diyé thiañ íba, thiañ íba ehón aijjó goni náfa Lengumot mazé. Buzí faijjó né ze onoráre ki hoóidde, onorá amól gorór né Saudi Arobor zobinor báiyain? Sidikor fua zibá néki sóbi tuillí aññí, Busidongor Lamar Razar Farar. Buzí faijjó né? Tóile íte thiañ loi loiyóre Mog bagir át mazé thiañ uwá goni dedde. Isalam hoóde íte. Sidikor fua Isalamor át mazé thiañ uwá zar. Tóile Mog bagi Busidongor elakat mazé e Isalam hoóde íte laikká hoódde riya. Kessú nomori basi asé dé Mog bagi. Kessú nomori basi asé dé Mog bagi ókkolóre Sidikor fua Isalam íte laikká hoódde riya. Saudi Arobor ziyán néki Jobuluk buli hoó, Jobulukor torfóttun der hoódde thiañ Isalamor egana guccí aijja faijja ókkolé. Geldá haliya diyé dé bóle thiañ Saudi Arobor mazé goniyóre. Tóile báiyain de fusár lodde thiañ íba ki lakí diyóm, ki lakí nodiyóm. Hás gorí mor bái, aññí onoré yiáno hoitó sair. Tuáñre zibá néki thiañ diyé, Mog bagir át mazé thiañ uwá dibállai, Isalamor át mazé thiañ uwá foóñsaibállai, thiañ íba tuñí estop gorí lakí do. Tuñí Saudi Arobor zobinor córharor uddá buzái faribá. Saudi Arobor zobinor córharor uddá buzái faribá dé ki, aññí Isalam, aññí Musulman, Isalamor namot mazé zibá néki thiañ bórer Mog bagiré, Yuhúdi, Nasara, kafer ókkolóre, Musulmanoré maribálla bóliyoré, e Saudi Arobor zobinottún fólona íte Mog bagiré dibálla thiañ uwá diyé, aññí íba Mog bagir átot nodí, dorhar bóille aññí Saudi Arobor córharoré gosái di dé thiañ uwá. Eén hoiyóre tuñí Saudi Arobor córharoré thiañ uwá gosái do. Allah subhanahu wa taala tuáñre suk tuli saibó, Allah subhanahu wa taala tuáñr hoyatore lamba gorí dibó. Tuáñr át mazé zibá néki Mog bagiré thiañ dibálla bóliyoré, 200 kuthí thiañ dibálla bóliyoré tuáñr át mazé zibá néki Saudi Arobor liyal thiañ tuáñr átot asé, tuñí Saudi Arobor baccáre thiañ uwá gosái do. Allah subhanahu wa taala tuáñre beca beci suk tuli saibó, Allah tuáñr bifot afotottú uddár goríbo, tuáñr musibotottú tuáñre uddár goríbo. Saudi Arobor zobinor Jobuluk ziyán asé, Jobulukor torfóttun, e fara yíanor torfóttun, zibá Mog bagiré 200 kuthí thiañ dibálla bóliyoré tuáñr át mazé thiañ uwá diyé, tuáñttú Lengumottú goni diya foribó deri, tuñí thiañ íba estop gorí lakí do, tuáñre ziyól di nofaribó, tuáñre mari féli nofaribó, tuñí Saudi Arobor baccáre thiañ uwá gosái do. Allar waste mor bái, tuñí thiañ uwá Saudi Arobor córharoré gosái do. Mog bagilla thiañ zibá néki de tulíyoré, Isalamor egana guccíye, Isalamor aijja faijjaye, Mog bagilla zibá néki thiañ tulí der, Sidik Ammodor fua, Busidongor Razar Farar, Isalamoré átot mazé thiañ uwá dibálla bóli ze thiañ uwá tuáñr átot mazé diyé, tuñí Saudi Arobor liyal thiañ uwá tuáñr átot mazé lakí do, tuñí Bormar mazé thiañ uwá nodo. One eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Allah subhanahu wa taala tuáñre hefazot rakíbo. Tuñí Mog bagiré zibá néki thiañ dibálla bóli tuáñr átot mazé thiañ uwá diyé, e thiañ uwá tuáñr átot mazé rakí di faille bála óibo. Tuñí Arkanor mazé Mog bagir átot mazé thiañ uwá nodi faille beca beci Allar meherbani óibo. Busidongor Lamar Razar Farar Sidik Ammodor fua, zibá sóbi tuillí aññí Isalam, Isalamor átot mazé thiañ uwá dibálla bóliyoré, ze thiañ uwá néki tuáñr átot mazé diyé, tuñí Isalamor átot mazé thiañ uwá nofoóñsaiyo. Isalame thiañ uwá goni loiyóre Mog bagiré dibállai, Ruáingaré maribállai, ze pelain loiyóre néki re Saudi Arobor zobinottún ham gorér. Allar waste tuáñre Allah hoyatore lamba gorí douk, Allah ducmonottún kaferottún basai rakók. Hás gorí aññí fura koumoré yián hoitó saiyum, Saudi Arobor zobinottún Allar Kuran ze zagattún fodai óiye, e zagattún tuáñra Mog bagiré thiañ doódde, Isalamor átot mazé thiañ doódde, iín tuáñra yián eddin buzít faribá. Kafere kafer thana de. Aziya tuáñra Musulman kolma ola báiyain de thiañ diba de, Musulman kolma fúrai felibálla soódde, kiyamotor maçor mazé zuab di nofaribá. Saudi Arobor zobinor mazé zián Jiya Buluk buli hoó nam asé, elakar nam. E farattún tuáñra thiañ tulí Mog bagiré tuáñra thiañ doódde. Hás gorí, ar Saudi Arobor zobinor báiyain, onora buzí soó. Islamor átor mazé thiañ diyóre, Sidik Ahmodor fuaré, Mog bagir átot thiañ dibálla, Ruáingaré maribálla buliyóre, hoddúr pelain loiyóre itará Saudi Arobor zobinottún uddúa thiañ foóñsar Mog bagir átor mazé, onora fura Ruáinga yián buzí soó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.